Dzień dobry. Witamy wszystkich. Witamy wszystkich. Karolina. I Abel. I dzieciątko. Witamy na naszym kanale Alchemia Zdrowia i na naszym blogu Alchemia Zdrowia również. Donc aujourd'hui, on va vous présenter une sauce que j'ai l'habitude de consommer moi. Więc dzisiaj pokażemy Wam sos, który ja najbardziej jadam. Parce que c'est pas trop les goûts de Carolina. No nie bardzo są smaki Karoliny. Voilà, c'est une sauce que l'on réalise habituellement avec du sésame. Więc codziennie realizujemy ten sos z masłem sezamowym. Mais aujourd'hui, on va utiliser de la purée de cacahuètes. Ale dzisiaj wersja nieco świąteczna, masło z fistaszków, orzeszków ziemnych. Voilà. Donc aujourd'hui, on va utiliser donc des tomates séchées. Więc dzisiaj będziemy używać suszone pomidory. Que vous aurez trempées avant. Więc trzeba je namoczyć wcześniej, są bez oleju. Ensuite, on va mettre dedans aussi donc une fine tranche d'ail. Cieniutki plasterek czosnku. Ensuite, on va utiliser du gingembre, une fine tranche de gingembre. Cieniutki plasterek imbiru. Du poivron. Paprykę czerwoną. Un jus d'orange. Jus d'un orange. Więc pomarańcza, sok z jednej pomarańczy. Toujours bien sûr notre purée de cacahuètes. Więc nasze masło orzechowe. De la sauce soja. Sos sojowy. Et pour terminer, du poivre. I pieprz. Voilà. Donc, c'est parti. Więc zaczynamy. Alors, pour réaliser cette sauce, ce qui serait bien, c'est d'avoir un petit blender du type BioChef, par exemple, qui vous permet de faire de petites quantités pour faire des petites sauces chez vous. Parce que si vous utilisez le grand blender, la quantité est infime par rapport à la contenance, en fait, du blender. Więc, żeby przygotować sosy, najlepiej jest mieć blender taki personalny z małymi miseczkami, dlatego że w dużych blenderach trzeba robić wielkie ilości i to nie jest zawsze praktyczne, macie sosu na wiele dni. Będziemy mówić o On va goûter. Spróbujemy. W sumie to jest bardzo dobry sos, może nawet w moich smakach. Więc mamy wszystkie smaki pomarańczy i delikatnie imbiru i suszonych pomidorów. Pyszny. Donc,
N'hésitez pas à tester chez vous. Więc nie wahajcie się przetestować u Was. Amusez-vous vraiment avec. Elle est très bonne. Pobawcie się, przetestujcie. Donc vous pouvez l'utiliser sur du riz, sur du Możecie ją użyć nie tylko z surowizną i z sałatkami, ale również z ryżem, z ziemniakami na parze. Vous pouvez mettre un peu de jus de citron dedans, par exemple. Możecie dodać troszkę soku z cytryny, jeżeli potrzebujecie, albo musztardy. Voilà, et un peu de moutarde. Voilà. Amusez-vous vraiment à la maison et faites-vous plaisir avec la sauce. Więc zróbcie sobie przyjemność z tym sosem, pobawcie się w domu. Donc, à très bientôt sur notre chaîne, sur notre blog. Więc mamy nadzieję, że spotkamy Was wkrótce na naszym blogu Alchemia Zdrowia i na naszym kanale. I nie wahajcie się zapisać się na kanał, ponieważ będzie dużo nowych przepisów i nowych odkryć i nowych informacji. Voilà. Papa. Papa, do zobaczenia. Więc dzisiaj pracowaliśmy z blenderem BioChef NutriBoost. Niestety nie można go dostać jeszcze w Polsce, ale uwaga, wynegocjowaliśmy z francuskim przedstawicielem, że możecie zamówić na francuskiej stronie z 5% rabatem i przesyłka dla Was będzie gratisowa, jeżeli użycie kodu Alchimii5. Zostawiam wszystkie linki w opisie wideo i mam nadzieję, że Wam się ten blender spodoba. Uwaga, kosztuje 59 € i macie 5% rabatu tylko i wyłącznie dla naszych polskich klientów. Mam nadzieję, że Wam się spodoba.